We are really glad that we are engaged for the first time, thanks to the leadership of President Ahmed Al-Jarwan. For the first time, the G20 is having the component of parliamentarians. And you, thank you very much, you are a part of history. Because parliamentarians, what is the role of a parliamentarian in the dialogue among faiths? A person chosen by the people, together with the people who we believe and we hope are chosen by God, to be the religious leaders. And how this puzzle should be resolved for tolerance and peace of everybody. We heard very interesting and very different solutions. We are really hoping to hear more from you. From logistical reasons, I would ask first the speech of Her Excellency Marta Makruz Wasef to be delivered in Arabic. And later on, it will be the Colombia and Senegal, because of alphabetical order, but Madam Marta Makruz Wasef, please start. Thank you so much. Thank you so much. It's my pleasure to be here and welcome all the speakers and guests from all over the world, from different nationalities and language. That's why I will speak in Arabic to promote our peaceful vision by our language. في البداية أحب أشكر الدكتور أحمد والبرلمان الدولي للسلام والتسامح على هذه الدعوة التي نفتخر أن نكون موجودين في هذا الحدث العظيم الذي يسعى دائما إلى تعزيز ودعم وقيم المواطنة والسلام. بسم الله الذي نعبده جميعا. السلام عليكم. السلام الذي هو أقصى ما تسعى إليه الشعوب والدول للتعايش بينهم بعيدا عن الحروب والصراعات، طامحين للعودة لما خلقه الله فينا من محبة ومودة وسلام. فقد خلقنا الله شعوبا وقبائل لنتعارف ونتكامل وننثر بذور المحبة فتصير حبا، ونبث السلام بيننا فيصبح الكون جميلا. فالله ميز الإنسان بالعقل ووهبه الاختيار والإرادة وجعل الحرية درة لتاج الإنسانية، فيصبح الحب لنا شرعا ودينا بلا تطرف لأي دين أو عرق أو جنس أو لون. ولعل ما شاهده العالم في السنوات الأخيرة من صراعات بين الدول وحروب حول الهوية كانت تحت ستار أحلام الحكم الذاتي، فرأينا بعض الثورات التي تسببت فيها الجماعات الإرهابية باسم الدين، متجاهلين الطبيعة الداخلية للشعوب، متاجرين بأحلام البشر واستهداف أمانيهم بغية مكاسب زائفة وانتصارات زائلة، بانيين أساساتهم على تفسيرات وهمية للمجهول وحلول وهمية للمعضلة، مغلفين بضاعاتهم بالغموض والحكمة المصطنعة ليتجرؤوا للقتل باسم الرب وسفك دماء خلقه، محتكرين جنته وناره وتوزيع سكوك الغفران لمن يؤيدهم وكلاء الله على الأرض. الله الذي هو العدل، السلام، الحكمة، قد حذرنا كثيرا في رسالاته وبمنطوق رسله وفي كتبه المقدسة. في
الإنجيل والتوراة والقرآن لنستطيع أن نفرق بوضوح أن الطريق إلى الله الحق المطلق لا يحتاج إلى وسطاء أو أوصياء، إنما هو سبيل تسلكه القلوب حبا وعشقا وسعيا لجلاله. فرأينا المسيح عليه السلام وبه السلام يتوعد لأولئك التجار في الكتاب المقدس قائلا: ويل لكم أيها الفريسيون ومعلمو الشريعة المراؤون، فأنتم تغلقون أبواب ملكوت السماوات أمام الناس، فلا أنتم تدخلون ولا تسمحوا للذين يحاولون الدخول بأن يدخلوا. واليوم نتساءل: هل من المعقول أن الذي وسعت رحمته الأكوان يغلق أبواب رحمته أمام خلقته؟ فيجيب لنا القرآن الكريم في آيات كثيرات، فيقول سبحانه في سورة البقرة: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعا فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الأمر الذي جعل الدولة المصرية وعلى رأسها فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي تطالب العالم بوقف دعم تلك الحركات الإرهابية والعمل على نشر السلام والابتعاد عن دعم هؤلاء التجار بالدماء. فتضافرت كل الجهود الدولة المصرية والبرلمان المصري والمجتمع المدني داعمين لكل الحركات التي توفر الأمن للشعوب. وبالتزامن مع هذا الحدث العظيم قامت مصر بإطلاق الاستراتيجية الوطنية لحقوق الإنسان، والتي تعتبر أول استراتيجية طويلة الأمد في مصر تعزز من قيم المواطنة واحترام وقبول الآخر، متوافقة مع أهداف التنمية المستدامة للأمم المتحدة. ولذلك فقد شعرت بفخري تجاه بلدي ورئيسي، حيث إنها نفس الرسالة التي نجتمع اليوم من أجلها، ليصبح العالم كله له صوت واحد وهو انتصار الإنسانية. ومن هنا ومن خلال منبركم الكريم أؤكد أن نشر قيم التسامح والإيمان بالآخر واحترام العقائد وفهم الخصوصية الثقافية لكل شعب ولكل أمة هو إقامة جسور التفاؤل، وله الحل الوحيد والأمل الوحيد نحو تعزيز قيم التسامح والمحبة والمواطنة الإنسانية، وهو الطريق الآمن للتخلص من العنصرية الطبقية المتسببة في كافة الأزمات الاجتماعية والسياسية، وله طريق لتصحيح الفهم الخاطئ لجوهر الأديان وتعميق لفلسفات الإنسانية. ولعل ذلك هو ما تنادي به مصر من دعم حوار الأديان، ولا سيما المؤسسات الدينية في الكنيسة القبطية والأزهر الشريف وغيرها من الملتقيات الحوارية التي تسمح لأنصار الفكر والإبداع الالتقاء بالعالم لمساعدته في الفهم الصحيح للدين، كمثل ملتقيات الشباب التي أقامتها مصر، والتي أصبحت بوتقة دولية للشباب تنشر من خلالها نشر روح الأخاء والتسامح. فانتصار الإنسانية يحتاج منا لتضافر الجهود الدولية، وهذا ما يسعى إليه البرلمان الدولي للتسامح والسلام الذي أتشرف بتمثيل مصر أو البرلمان المصري من خلاله. فنجد برلمانات كثيرة من بينها حوالي 86 دولة تسعى لتقريب وجهات النظر وتحديد الأولويات الإنسانية لنشر مفاهيم التسامح والسلام بينهم، حالمين بعالم خالي من كل الصراعات وخالي من الشرور. لذلك فهدف إطلاق حملات تبادلية بين الدول من أجل إيقاف التشحنات يعمل على تقريب بين الأجيال لبناء ثقافات مشتركة من أجل السلام الإنساني والمشاركة الاجتماعية. وختاماً اسمحوا لي أن أتقدم لكل منكم بباقة ورد مصرية تحمل في عطرها رسالة محبة وسلام وتسامح. شكراً. Un saludo está bien. Un saludo
respetuoso, Su Excelencia Al Yarwan, a los miembros de esta mesa de trabajo y a cada uno de ustedes. Yo como católica siempre he defendido la tolerancia y el respeto por las creencias distintas a las mías. La vida espiritual enaltece al ser humano y la religiosidad sin importar el credo al que pertenezca. Nos ayuda a fortalecer los valores y la vida en sociedad. Nunca he justificado la violencia. Esta es inexplicable y mucho menos cuando se adelanta en nombre de una creencia religiosa. Es una profunda contradicción empuñar un arma para agredir a alguien enarbolando el nombre de Dios. Los líderes de todas las religiones hacen grandes esfuerzos para estimular la tolerancia y el respeto. No se puede odiar a alguien por su creencia religiosa, no se puede perseguir, mucho menos exterminar, como ha ocurrido en décadas pasadas. Como miembro del Consejo Global para la Tolerancia y la Paz, tenemos el deber de estimular el diálogo interreligioso, respetarnos y enaltecer las diferencias. Para los católicos, por ejemplo, comprender la importancia que tiene el ecumenismo y para todos en general, propender por mantener siempre vigente la separación entre religión y el quehacer político. Personas con distintos credos religiosos, distintas tradiciones culturales, claro que pueden ponerse de acuerdo sobre derechos fundamentales de la vida en sociedad. Alguna vez leí una frase del Dalai Lama, cargada de sensatez y sabiduría. Decía que todas las religiones son fundamentalmente buenas, pues buscan la paz mental y espiritual y también fomentar la bondad. Ahora, enseña el Dalai Lama que la verdaderamente relevante es que nos esforcemos diariamente en alcanzar todos los cometidos, no solamente hacerlo cuando vamos a un templo. A comienzos de este año falleció uno de los teólogos más lúcidos e importantes del catolicismo. Me refiero a Hans Kuhn. Sus posturas siempre fueron muy polémicas. Generaron muchísimos debates en el seno de la Iglesia Católica. Y no voy a adentrarme en esas controversias generales y generadas por este sacerdote, sino en una explicación maravillosa que en algún momento él brindó con el propósito de resaltar la importancia del diálogo interreligioso. Dijo este teólogo: no habrá paz entre las naciones sin paz entre las naciones. ¿Cuántas guerras han padecido la humanidad por causa de las diferencias religiosas? No se trata de asuntos que estén en el pasado remoto. Insisto, no podemos seguir agrediéndonos unos a otros en nombre de nuestras creencias religiosas. Continúo con el planteamiento de Kuhn. No habrá paz entre religiones sin diálogo entre religiones. El diálogo es la base sobre la que se edifican los entendimientos. Si las religiones no hablan entre ellas, no establecen sólidos lazos de interlocución, si muchas de ellas no dejan de verse como rivales, va a ser muy difícil alcanzar la paz y la tolerancia entre las religiones. Y siguiendo esta lógica argumentada con Kuhn, las naciones se alejarán de la paz. Que sea esta ocasión, en el marco del G20, una importante oportunidad para impulsar este asunto. Nosotros como parlamentarios del mundo tenemos la obligación de tender puentes y servir de facilitadores de vehículos entre el diálogo interreligioso. Estoy convencida de que este es un aporte del Parlamento de la Tolerancia y la Paz, del Consejo de la Tolerancia y la Paz, a la pacificación y al fortalecimiento del diálogo entre nuestros distintos credos y que va a ser muy importante en la materialización de nuestra anhelada paz. Muchísimas gracias.
Je vous remercie, Monsieur le Président du Conseil global pour la tolérance et la paix, Monsieur le Président du Parlement arabe, Monsieur le Président du Forum interreligieux du G20, honorable chef de parlement du Comore, Mozambique, Colombie, Madame la vice-présidente de l'Union parlementaire, Adjambergan Kanouté, qui est aussi chers collègues du Sénégal. Mesdames, Messieurs, distingués invités, Monsieur le Président, permettez-moi à l'entame de mon propos de vous transmettre les félicitations et les vœux de succès que vous adresse son Excellence, M. Moustapha Niasse, Président de l'Assemblée nationale du Sénégal, qui salue à sa juste valeur cette noble initiative. Il nourrit l'espoir de voir ce forum aboutir à des conclusions constructives, susceptibles de promouvoir et consolider le dialogue interreligieux. Le thème qui nous réunit ici aujourd'hui dans cette belle ville de Bologne est d'une importance singulière. En effet, parler du dialogue interreligieux dans ce contexte international marqué par les effets néfastes de la pandémie Covid-19 devrait nous offrir l'occasion de mieux comprendre le rôle et la place que le fait religieux pourrait jouer dans nos sociétés respectives. En tant que phénomène social qui a une influence significative sur notre environnement culturel et socio-économique, la religion doit retrouver la place qu'elle n'aurait jamais dû perdre dans l'espace public. À ce titre, les tenants de toutes les traditions religieuses devraient resserrer leur rang pour aider à faire face aux nombreux défis qui nous interpellent en ces moments d'interrogation, d'angoisse et d'inquiétude planétaire. Le dialogue interreligieux auquel nous appelons de tous nos vœux doit être encouragé, appuyé et accompagné par les pouvoirs publics, car il participe au renforcement et à la consolidation du tissu social et à la stabilité des rapports sociaux. Dans cet esprit qu'il convient d'analyser le rôle que nous, parlementaires, nous devions jouer dans ce dialogue en tant que représentants de nos populations concernées, mais aussi en tant que sentinelles pour la prise en charge de leurs aspirations légitimes au bien-être et à la quiétude sociale. Au Sénégal, mon pays, le dialogue interreligieux n'est plus un vœu, il est devenu une réalité. Il se traduit au quotidien et depuis plusieurs siècles par une parfaite convivialité et une cohabitation fraternelle et harmonieuse entre les familles religieuses. Cette longue tradition s'appuie sur un sentiment profond de respect de la solidarité mutuelle antérieure à l'avènement même des religions révélées. C'est ainsi que le président Léopold Sédar Senghor, premier président de la République du Sénégal, qui appartenait à une minorité chrétienne, qui représentait 3% de la population sénégalaise, a dirigé dans la paix et la stabilité notre pays, composé à 90% de musulmans, durant une vingtaine d'années, de 1960 à 1980. Un autre exemple, dans une même famille religieuse, chrétienne, le fils aîné a été l'imam de son village, alors que son frère cadet, le cardinal Hyacinthe Thiandoum, était le chef de l'Église sénégalaise. Et lors de votre visite au Sénégal, Monsieur le Président, nous avons visité l'Église protestante et le prêtre responsable de cette Église s'appelle Mohamed Fall. De ce point de vue, les Émirats arabes unis peuvent être cités en exemple. Les Émirats ont célébré toute l'année durant la tolérance. Ce fut un choix remarquable qui met en exergue la singularité et la spécificité d'un État défenseur d'un humanisme universel qui fait la fierté de ses habitants et des étrangers de plus en plus nombreux qui y vivent. Ces derniers bénéficient d'une hospitalité exceptionnelle qui garantit leur liberté de culte, leur sécurité, le respect de leur diversité culturelle et leur intégration dans la société à tous les niveaux. C'est ainsi, à titre d'exemple, 20 imams sénégalais officient dans les Émirats après avoir été choisis parce que jugés dignes d'exercer un tel sacerdoce qui exige compétence et responsabilité. La pratique de l'islam à Abu Dhabi et dans les Émirats
est, comme au Sénégal, marquée par le respect des dogmes, l'humilité, la ferveur, la retenue et de tous les enseignements du Saint-Coran qui reconnaissent la diversité religieuse, la sourate 109. On comprend donc pourquoi le pape François a reçu un accueil historique à Abu Dhabi, cette année bien nommée, où il a célébré une messe avec la participation de plus de 100 000 catholiques. Cette visite fera date et lui a permis de rencontrer le grand imam de la mosquée Al-Azhar du Caire, Ahmed Mohamed El Tayed. Les deux guides religieux ont signé un document sur la fraternité humaine pour la paix dans le monde et la coexistence commune le 4 février 2019. Les actes posés dans les Émirats d'Abu Dhabi sont vérifiables et vérifiés et témoignent d'un choix politique porté par une vision éclairée, celle de Cheikh Zayed Ibn Sultan Al Nahyan, fondateur des Émirats arabes unis. Il est heureux que cette fédération prospère, soit au service de la paix, du dialogue, des cultures et de la coopération bilatérale et multilatérale. Pour notre part, nous parlementaires, nous avons plusieurs piliers sur lesquels nous pouvons nous appuyer pour contribuer au renforcement de ce dialogue déjà engagé par les tenants des religions monothéistes. Il s'agira en particulier de promouvoir des actions ci-après. Premièrement, mettre en place et consolider un cadre législatif et juridique propre à garantir le libre exercice de la religion dans un environnement de respect de la pluralité et de la diversité des croyants. 2. Réaffirmer les engagements internationaux à travers les différentes conventions et traités relatifs à l'importance universelle de la liberté religieuse, à la lutte contre les extrémistes religieux, à l'intolérance et à l'incitation à la haine religieuse et raciale. 3. Inviter le gouvernement à introduire l'enseignement religieux et vulgariser les concepts de tolérance et de paix dans le curricula académique afin de promouvoir l'interconnaissance religieuse et culturelle à travers une meilleure maîtrise des valeurs spirituelles et civilisationnelles prônées par les religions. Ce qui justifie, Monsieur le Président, votre projet d'introduire dans les enseignements des universités à travers le monde un module du concept de tolérance sanctionné par un diplôme de Master 2, niveau 3e cycle. Et déjà, vous avez posé les premiers pas à l'Université Cheikh Anta Diop du Sénégal. Nous vous en remercions. 4. Fournir aux tenants du dialogue interreligieux les arguments juridiques et conventionnels universellement adoptés et reconnus en vue de leur permettre de bâtir leur consensus sur des principes et valeurs partagées. Le Conseil global pour la tolérance et la paix, que dirige si brillamment le président Ahmed Mohamed Al-Jarwan, s'est engagé depuis sa création à contribuer à la promotion d'un environnement de paix et de coexistence conviviale entre les peuples dans un esprit de solidarité et de tolérance mutuelle. Pour conclure, je me référais au Coran, dans lequel plusieurs des concepts de tolérance et de dialogue ont été cités. Allah subhanahu wa ta'ala n'a-t-il pas réaffirmé dans plusieurs passages du Coran qu'il ne faut faire aucune différence entre mes envoyés. En ma qualité de président de la commission chargée des relations internationales au sein du Conseil global pour la paix et la tolérance, je voudrais exprimer ici notre engagement à poursuivre une collaboration fructueuse avec ce forum du G20. Mesdames, Messieurs, distingués invités, je vous remercie de votre aimable attention. Recently had an interview in Colombia of President Erdogan, and his role in promoting women in high positions and women empowerment in politics, society, universities, academies of science, masters of tolerance, of all ages really, and
You are an example of that, of course, which also goes together with quality. It's not just gender. And thank you, Madam, for the wonderful interventions. I also had the pleasure to know your remarks. Now, we are at the end of our two panels. We thank you from the bottom of our heart for coming. And we invite you for a group photo of everybody. So we remember this historic occasion for the first time parliamentarians in Interfaith Dialogue at G20. And we will be, of course, here for the next 2 days, today and tomorrow, for meetings, bilaterals, informal discussions. Thank you very much.